Merhabalar, Gündem Özel TV izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün de yine Kuyucak'ta bulunuyoruz. Aydın'ın Güzide ilçesindeyiz. Yine her zaman olduğu gibi sektöründe öncü firmalardan birinin yanındayız. Evlidağ Şömine Restoran Kafe'deyiz. Karşımda da işletme yetkilimiz Ahmet Bey bulunuyor. Merhabalar. Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle. Çok teşekkür ediyoruz Ahmet Bey. Sizler de hoş geldiniz programımıza. Teşekkür ederim. Tabii ki verdiğimiz hizmetlerden ve bu güzel alandan bahsetmek istiyorum ama öncelikle sizleri tanıyalım. 2011 yılında Silahlı Kuvvetler'den astsubay olarak emekli oldum. Ondan sonra bu gıda sektörüne girdim. Aydın'da, Kuşadası'nda ve en son burada çalışmalarım oldu. Harikasınız. İşimizi severek yapıyoruz. Çok seviyorum. 11 yıldır dile kolay farklı sektörlerde de yer aldık. Hizmet sektörü artık bizim için bağlayıcı etken olmuş. Evet. Bu yüzden de hizmeti devam ettiriyoruz diyorsunuz. 3 yıldır buradayız. Artık çevre tarafından bilinen, tanınan bir isimle hizmet sağlıyorsunuz. En önemlisi de aile işletmesi olmanız. Evet, eşimle beraber çalışıyoruz. 2 tane personelimiz var şu anda. Tabii gerektiği zamanlar ekstra personel takviyesiyle devam ediyoruz. Harikasınız. Peki alanımızdan bahsedelim, işletmemizden bahsedelim istiyorum. Nasıl bir yer burası? Burası Kuyucak bölgesinde en havadar kısım. Aşağıları sıcaktan kavrulurken biz burada püfür püfür rüzgarın altında misafirlerimizi ağırlıyoruz. Çok güzel. Gerçekten rahatlıkla oturup sohbet edebileceğiniz ve doğayla iç içe kalabileceğiniz sakin bir alan. Burayı da merak eden herkes de davetimize etmiş bulunalım. Tabii. Peki menülerden bahsedelim. Biz sabah serpme kahvaltımızda başlıyoruz. Izgara çeşitlerimiz var. Izgara köftemiz, saç kavurmamız bayağı meşhur oldu. Çiğ köftemiz var, kendi elimizde yoğurduğumuz. Bunun yanında balık çeşitlerimiz var. İşte çöp şiş, antrikot, kuzu pide, bu şekilde hizmet veriyoruz. İstekler sürekli artıyor tabii ki. Tabii ki. Bu süreçte hepsine yetişmek de mümkün oluyor bizim için. Yemeği bizzat siz yapıyorsunuz. Kendim yapıyorum, eşim yardımcı oluyor, beraber yapıyorum. Çok teşekkür ediyoruz. Biz teşekkür ederiz. Evet sevgili Gündem Özel TV izleyicileri, Ahmet Bey ile şimdilik aktaracaklarımız bu kadar.